Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báin, aijja beca beci dhoóñr ocántir hóbor, beca beci dhoóñr. Kiyólla hoilé báin, ze thaimor mazé Kotoror mazé Hamasor komandar ókkol dhoóñr dhoóñr bidecor mazé táke de, Turkir mazé táke de, endilla oinno oinno decor mazé dhoóñr dhoóñr komandar ókkol asé, politikal komandar báin, ín Kotoror mazé Donald Trump e zibá propozal diyé jong bon goríbolla, íballa hotá hoódde thaimor mazé báin, Israel e toóu dairek Kotoror mazé aiyóre hámla goijjé. Aircraft zin fighter jet ókkol asé dhoóñr dhoóñr, ín loi Israel ottú solaiyóre aiyóre dairek Kotoror mazé aiyóre Hamasor zin komandar ókkol ek bekkúlun ekkán bilding or mazé, onora ziyán dekór bilding yíanor mazé, buzón né báin, ki gorédde? Endilla Donald Trump e hoiyé de hotá ibáre, endilla tará saádde kibábe goillé bála óibo, jong bon goillé bála óibo hoódde thaimor mazé Israel aiyóre hámla gorónor zoriya Hamasor komandar bekkún mara giyé báin. Zettór dhoóñr dhoóñr komandar ókkol asé, bekkún mara giyé báin. Aññí onoráre hámlar vidiyo deháiyum, komandar ókkol mara giyé de íno deháiyum. Yá baade báin, baáror dec ókkole ki hoiyé, ínoré onorár muúntu fori fúnaiyum. Onorá vidiyo ibáre cúndor gorí ahér foijjonto hámaká saiba, aijjar vidiyo ibáre cúruttu hoi felaiyum. Hámaká onorá vidiyo ibáre muúmikká zaibolla bóli hámaká share goríba. Toi báin, foila cúruttún Kotoror mazé, Kotoror Duhár mazé báin, Kotoror rajdánor mazé Hamasor komandar ókkol mocora gorédde, miting gorédde thaimor mazé hámla goijjé de vidiyo onorá só, Israelor torfóttun goijjé de hámla, CC kamerar mazé, Kotoror zin CC kamera ókkol boi, ínor mazé capture óiye de vidiyo onorá só, hámla goijjé de vidiyo. Toi báin, onorá vidiyo zibá dekór, ibá óilde CC kamerar vidiyo. Ibá óilde hámla goijjé de thaimot, onorá zibá dekór, dairek bom loi target gorí dairek hámla goijjé de hoçé, Kotoror mazé báin, ibá óilde hámlar vidiyo. Yá baade báin, toi endilla gorí hámla goilló diya. Kiyór uore báin, ze Hamasor komandar ókkol ze ki ofisor uore accíl, ze bilding or uore mocora goré, discuss goré, ei bilding or uore endilla gorí Israel ottú hámla goijjé de, fura duniyar kanunore no mani báin ekkán decor uore. Toi báin, hámla gorí baade zaga yían onorá kuthá ziyán sóbit deháiye, onorá kuthá yían só, yíanor mazé mocora gorí thaimor mazé hámla goijjé, onorá vidiyo ibá só. Ei vidiyo ibá ziyánor mazé mocora gorédde ki asé, rum asé, ar endilla ki asé, bilding asé. Yíanoré ki goijjé, Israel ottú sai sóiti baade dairek Kotoror mazé báin, keén goddari, hottór goddar boinné sá báin, gura Arob decóre ocánti gorí raikké de báin. Hamasor dhoóñr dhoóñr komandar ókkolore dhakiyóre hoçé maijjé de báin, Kotoror mazé. Toi báin, komandar ókkol zin mara giyé báin, ér bútore sobse top komandar dunúa onorá só. Uottú dunúa dekór, onorá dunúare sinó de beca beci táibo, onorá zibá dari eçé hottú asé, hoicca mikká gorí ibáre onorá aró cúndor gorí sinó táibo, beca beci muúntu aiyé, ar itarattu beca beci boyan ókkol de Hamasor gurufór babote, Gazar babote, hár ekkán hotá itará dunúa torfóttu hoó. Hamasor politikal best komandar Yahya Sinwar de Ismail Haniya, tará Haniyar zagar mazé, Ismail Haniyar zagar mazé banai de giyé komandar báin. Itará dunúzon ei Israelor hámlar zoriya Kotoror Duhár mazé, rajdánor mazé, buzón né báin, mara giyé hoiyóre, buzón né báin, sób mara giyé hoiyóre officially elan gorá giyé báin. Itará duzon bade onorá aró duzon sóiya. Ibáyo mara giyé. Yá onorá dekór de ibáyo mara giyé hoiyóre hoiyé report or mazé báin, ibáyo mara giyé. Yá onorá aró buzíba dekór, ibáyo mara giyé hámlar zoriya báin. Tin óilde top komandar ókkol beca beci mara giyé, 710 zonor uore mara giyé hoiyóre report or mazé lok fa zar. Kintu báin, aijjó foijjonto ain laf gore saf goríyóre hozon mara giyé, muúntu aijjó no aiyé, kintu dhoóñr dhoóñr komandar onorá zin dekór, onorá sói mazé zin sai mazé dahái, in beci top komandar báin. Zin beci top komandar in hámlar zoriya mara giyé, kintu aró komandar ókkol muúntu no aiyé aijjó foijjonto. Aññí onoráre aiccé dóilla report or mazé muúntu daháiyum, tobe onorá uggwá antas goríba, hondilla dukkór hotá báin. Hamasor komandar ókkol, buzón né báin, baáror decór mazé zedún komandar asé, bekkúnore plan gorí hondilla gorí Israel ottú hámla gorí maijjé, onorá sinta goró. Toi báin, aññí onoráre ekkán map daháiyum, Google Map. Há, endilla Kotor loi Israel hoddúr dure só báin. Saudi Arabor fúañr mazóttu onorá dari zibá dekór ibá. Eriyar mutabek óile dua Kotor loiyóre Saudi Arab loi beca beci lamba duri. Ar Kotoror mazé hámla goitté aá foredde óile Saudi Arabor uottú aá foribó. Ar hámaká Israel ottú noóile Saudi Arab, noóile endilla Siriya, Irak, Kuwait, endilla hámaká musolman decor uottú aiyóre Israelor torfóttu endilla Kotoror mazé ki gorá foribó, hámla gorá foribó, hámaká musolman dec ókkolor uottú aá foribó. Toi endilla óile ekkán jinis yián saf buzá za de, musolman dec ókkolor uottú uri aiyóre Kotoror mazé Hamasor komandar ókkolore maijjé de báin. Arob dec ókkol aijjó foijjonto nizam, honó hóbor uddá nai. Toi ekká antas goró sai de, Israel Hamasor komandaror maijjé aijjó din ar zonore maribó, yá hone matibo? Honikka matiya no táibo báin. Ezzon loi ezzon endilla táibo de Middle East or mazé, ezzon loi ezzon matiya bilkul no táibo. Kintu báin, eddúr duróttu aiyóre hámla goijjé de yíanor zoriya Israelor zin fighter jet ókkol asé, ínot zin tel asé, tel fúrai giyé de yíanolla bóli óre endilla Britishor, mani UK r, Britishor endilla fighter jet e Israelor fighter jet ore tel boijjé hoiyóre onorá só Arkan map or mazé. Yián map iánor mazé dahá zar de, e Kotoror mazé hamla goijjé de fighter jet, inore Britishor fighter jet ókkol zaiyóre, endilla gas tel boijjé hoiriyóre, to malla ókkol onora só, saf saf dahá zar. Hone bái, British yó, America, British bekkúne e buzone policy gorí hamla ibá goijjé. Te ben hamla gorí baade Israelor IDF or torfóttu officially elan goijjé, tarar torfóttu hoiyé de añára hamla goijjí Kotoror mazé, zeçé Hamasor beca beci top down commander ókkol mara giyé, ar hás gorí añára hamla iín goijjí de kiyólla hoilé, endilla Hamasor zin down commander, Hamasor commander ókkol iín zimma dar de, 7 October or mazé Israelor zibá hamla goijjé, tarar zoriya óiye de, ótolla tarare añára hamla gorí mari félaiyi de, en gorí hoiyé, hoçé Kotoror mazé hamla goijjí, en gorí hoiyé bái. Hone hoiyé de Israel IDF, yá baade bái Netanyahu torfóttun, onora só officially elan goijjé Netanyahu torfóttun, añára hoó de aijja endilla beca beci top Hamasor down commander ókkolore gorí félaiyi, endilla mari félaiyi, añárar kiyólla buli endilla independent operation en gorí hoiyé, mane añára to zendilla mone hoó endilla zehóno zaga mone hoó endilla operation solaiyum de, en gorí ibá to hoiyé bái endilla Donald, endilla yar torfóttun, Israelor torfóttun hoiyé, aró hoiyé de, endilla Israelor hélaf zehóno zagar mazé honikka endilla kessú goródde óile, añára hámaká zaga iánor mazé añára ki goijjum, zaiyóre hamla goijjum, boi iánor mazé añára hamla goríbar añárar ki asé, zimma asé, en goríbar, ei Netanyahu torfóttun endilla hoiyóre hoiyé. Tobe en Hamasor commander ókkol iín maraibólla buli furafur plan Donald Trump e goijjé, en hoiyóre tomar duniyar muúntu hoiyé, ehón Donald Trump or torfóttu natok gorá cúru gorí dibo, Donald Trump or torfóttu sóbai, Donald Trump or torfóttu warning diyé de, Israelore hoiyé de Hamase mani añár kiyóre proposal ore ki nogorér, reject nogorér. Añár proposal or babote ítara bos discussing gorédde, añár ze aññí zendilla hoiyí endilla añár hotáre endilla Hamase ki nogorér, endilla inkar nogorér, aññí zendilla hoiyí endilla tará endilla aicó mocora gorédde, en time Israele kiyólla hamla goijjé de en gorí Israelore bái warning diyé, warning diyé de mani furafur natok gorédde bái Hamasor commander ókkol inore maijjé de mara giyé de bái sirif Donald Trump or zoriya. Donald Trump ore biccác gorí Hamasor commander un bekkún ekkán zagat dol óiye mocora gorédde time, discussing gorédde time mazé hamla gorí de Israel. Donald Trump or plan Israel hamla gorí de. Te ben yar baade Iranor torfóttu immot daháiyore Iranor torfóttu hoiyé de direct Donald Trump e, Donald Trump or zoriya e hamla ibá óiye de, Trump or torfóttun fusár gorí baade Trump e zeto mazé hamla goittó hoiyé, yá baade Israel hamla goijjé de en hoiyóre hoiyé ben, hás gorí Middle East or mazé zehóno uggúa manúicore mara foruk, zehóno ekkán decor uore hamla gora foruk, Israel e Amerikar hotá sára bilkul hamla nogoré. Te ben Kotoror mazé zaiyóre Amerikar endilla, ei Kotoror endilla capital or mazé, rajdhanir mazé zaiyóre Israel e hamla gorédde óile Amerikar order sára bilkul hamla nogoríbo. Amerikaye order gorónor zoriya hamla goijjé de, Donald Trump e zin hoór bái endilla Israelore warning de, Netanyahure warning de, de noóile bekkún natok gorédde bái, hamla goijjé de, direct kiyór zoriya, ki loire, Amerikar ar Donald Trump or approve zoriya, ezazot di baade toi Israel e hamla goijjé de Kotoror uore, en hoiyóre Iranor torfóttu hoiyé ben, hás gorí yián sóiyi, hotá yó sóiyi ben. Amerikar hotá sára Israel bilkul ekkán decor uore honó ekzonor uore hamla bilkul nogoré ben. Hás gorí Irane endilla gorí hoiyé ben, ar honó dece endilla immot nai de Donald Trump e zoriya hamla goijjé en hoibolla, ar endilla honó ekkán Arob decóttu eddur immot nai, nizam mari táikke ben. Ettór mamela ói baade. Te baade bái onora to hoi faro, endilla Musolman Arob dec ókkole condemn goron baade ar kessú no zane, er bútore kessú dece condemn goijjé, hás gorí China torfóttun mani hoiyé de Israel e ziyán goijjé, Israel to nogora foittó endilla hoiyé China e, hás gorí Arob dec ókkolor bútottu endilla hás gorí ore Turkir torfóttun endilla condemn goijjé, ar Turkir torfóttu hoiyé de endilla Kotorottu nizore nize basaibálla bóli furafur odhikar asé en hoiyóre hoiyé ben, hás gorí ore ben, e hamla zibá óiye, ibár mazé Arob dec ókkolottu ettún Israelor uore hamla gorí fela foittó bái. Kotoror uore hamla goijjé mani bái sirif Hamasor commander or uore goijjé de no hamla. Direct Kotoror rajdhanir mazé zaiyóre hamla goijjé de, Kotoror uore goijjé de, Hamasor commander or uore no. Kotorottu hás gorí Arob dec ókkolottu ekkán jinis buzí lowa foittó aijja. Kotoror mazé goli hamla gorer goi, Siriyar mazé goli hamla gorer, Lebnanor mazé goli hamla gorer, buzón bái, endilla Iranor mazé goli ore hamla gorer. Ar din e Arob, Saudi Arobor torfóttu endilla, Dubair torfóttu buzá foittó de hondilla, Jordanor torfóttu, Egyptor torfóttu, Turkir torfóttu buzá foittó de, e Israele añárar decor mazé yó ze honó time ot hamla gorit fare, añára zodi Israelor hélaf honó ekkán action no loi de, honó ekkán action Israel hélaf no loi de, Israel aijja decot, aijja decot, ze honó decor mazé Israel zin musolman dec ókkolor hamla gorer, endilla hamla añárar eriya gorit fare hoiyé, ettún itarar torfóttu Israelor uore hamla gorí de fela foittó bái. Kintu tará aijja foijjonto ki gorer? Condemn gorer de, condemn gorer de bái. Onora ekkán bafo. Folostinor zin Gazar manúic ókkolor buli endilla hás gorí uggwá Hamasor group zibá tarár hélaf lorer de asé. Ibá senior commander ókkolore Israel de Amerika plan banai de Kotoror bútore mari faran buli beci federa hotá. Beci, beci federa hotá bái. Ekkán sobse dóñr federa hotá óilde Kotoror bútore zaiyóre fura duniyar muntu, fura duniyar buzón bái, bekkúnore no mani bángi ore zaiyóre, Kotoror uore, buzón bái, fighter jet loi uri uri zaiyóre, Kotoror decor uore hamla gorí ore, Hamasor commander mara óile, beci federa hotá duniyar, Iínottún bari faidar hotá duniyair mazé ar bilkúl nái bái. Beci, mani Arob dec ókkol iínor uore sep fela, Arob decor ziín government ókkol asé, iínor uore mani sep fela fore din loi giyé, sep, sep. Yáttun bari nakis ói giyé bái, onora antas gorí só. Hondilla faidar hotá bái. Mesal ottór Gazar bútore uggwá commander mara giyé. En hoilé uggwá mesal Abu Ubaida mara giyé. Ibá en hoilé uggwá bái Gazar bútore Israel hamla gorí dile mara giyé. Endilla uggwá hotá asé. Toi bái Hamasor commander moron ba yar baade arekkán decor bútore mara zan. En hoilé bái fura duniyar muúntu yián beci faidar hotá, beci ocanti lage bái, beci dil fari hañdani, beci ocanti lage bái. Kintu onora shortcut ma banai bái, video share gorí diba, beci ocanti lage bái, toi aijjar hóbor óilde bái. Onoralla muúntu aró beca beci kúli óre aró kessú loi óre aibálla kucíc goijjum bái. Aijjar hóbor óilde bái.